Bonjour, bonjour monsieur Razera. Dommage, à Pont-le-Prévost, un domicilié. Alors aujourd'hui, à visite les calanques au pétard. Alors retenue à bonne mine. On peut dire que crayon Des bien. gogos, des gogos. Attention, Julien, tu fais la boue à la caméra. Julien, qu'est-ce que tu penses de cette petite maison là-bas qui se trouve Je pense qu'on peut faire un beau film. de la Caraïbe? Et on a le capitaine bordé. Et à tous les amoureux de la bataille.